Kulumka jotno ano te songno ani somana ani mapani somana an tako bukni somana an daran somana lamsuko my YouTube channel Dekopro music channel o no request khacho channel katal peke like khaidi comment kai tai share kai subscribe khain ta pok tom ni mala norong ni peke oma hai video important video te pula ni sing last drata an video night no video no script khawoi nai ma norong no buji mane norong no semane tom mala norong phasti sikno nugui ma sini video norok nugit manga tom ni mala sini porong kunang Chief Minister Dr. Manik Saha tom ni sawi khneka moti pran malik sobo na moti prani area na wansarok ni da jaga na te prasarok ni jaga norok gotong buji makhana bangla baksa busnai tongo buya bo tongo phe baksa ang 100% ngi sa botong buji manga ni bangla ko bochin de maro busnai tongo tom na wansarok se sini kok sing maya phano sin de maro le wansarok ni kok sing gai bon kono buji mano sawi mano wansarok ke sini debroma kok no srung maya aten bo bujiya bo saibo maya amga Chinda maro khai jotno mano khaina ni wansuka hangke jotno mano chinda maro go asuk kutuk bongni wansa kok si srgai man tongo ke tamo sini thinangni bagai jeng samung tangmayang nai hare jeng apun saimana thalaine amaka sini borong munang Chief Minister Dr. Manik Saha tomni saikhnarika chin tiprani malik sabo na wansa rokda na derma rokda na abon sungtini saimalaine for example norok ani channel takso tin nai ano hamjak tong takro bukhora sa channel no sada tong ke ba ano sada tong ke ba ani channel no subscribe khaklangdi like khaidi comment khaidi tai share khaidi asuke norok no sni ang mo hake video phunung na bagai tu bubon ki sakno sacrifice khai kichamicha video slam tu cho phya ki sa video slam tai no video no slam na bagai basak se sana cost kai ma khai editing khaina borung ge hapan ang ki sa nong na bagai sanai phaja jamani se kicha video phunung na phaiman che sinti prasarong ni thinang tom no na sinti prasaro ke na am hakeda na tolamang siklek ton jang no na tolamang siklek jaga na wansarok da saka ka na tola na dermar da tola siklek jang na wansarok saka am bagan chengtune salaine omo hake tipra malik sabo tipra malik joto norok saibo mankhana norok saibo mano sintipra sarong sintipra malik na de wansarok tipra ni malik na amo sungtuni saimalane na tipra sarong ni jaga bobo na wansarong jaga bobo tin jaga angka tipra sa ni motirpra sini jaga sini ha sini bubagra ni ha sini ha puchini bubagra ni ha singai sin bo hano abono singkai chini hano sung arga nangnai wansarong ni jaga borok norok saina mana wansarong ni jaga ka Bangladeshi o Bangladesh ni phai sintipra ho bosu habai kana di omo hakena wansarong hai jaga maruk deb marok he sintipra rokhe jaga segre siruk habo pairuk sin deb marok ni bagke ke tang khoranti sanai kre chini asuk buba gram boti sawo phiaba logiwa uklogon o baksa chini buba gana hame sanai botongo kaham sanai botongo norok nugui mankhana chini buba gra waisa live phai tame saikhnarika mayung ukologo sisongo ni samane ang okokno black nang jaka oma hake ani khawo black nang jakang oma hake saman chimpuagra nangma ni si saikno chimpuagla chno hamya phlangla sinpuagra le chno kahamno phurungo abono blai nang jaka takoro bukrok norok bahina jaka chini buagra live hai oma ka sakhna mani naji chini buagra ukologo buyonek hamya bo sanai tongo abo makin chini buagra bo saikhnarika mayung ukologo sisongo ni samani abo blai nangmani naji sini agini bororok samani kokno mutumani ka amo hai chini buagra sawi onana thago song kok samani no black nanglanka ama ka saikna agi mayung hasu kotono ba singchina bla no takoro bukro ama hake saikna chini buagra naji ukologo bosachi chini buagra kebeng nai tong bosachi hamya sanai tong hapan sini buagra bini sakno sacrifice khai omaka sinte baron bagai thinang sinte marong thinang no kaham korong khai khlangna bagai oma hake kaham korong khai khlangna bagai bini sabuti rongno bo sakno sacrifice khai sakno sacrifice khai kosto khai bini sakno amake phano khai bo chinte basan thinang kaham korong klang thana nayo sinte marano bo kaham no khai klang nai bo kuno hamya khai klang naya am bagai sung sini buagra chung support khai nanglane sini buagra no chung belai ka support khai tamni himlang nong bagai oma hai video tip hejaw takro bukhro noro ani channel subscribe khaigo tamon subscribe khaiti like khaigo comment khaiti aska support khira aska support di takro bukhro noro support khai tai support ne naba hamjak di tamni himale nini sakna chung nungba sak hamjak kan ge nini buino bo asakena hamjang dungdi
sini sak no himni sung hamjak ingya tamni himale sung sak si asuk dukma samano hingke buini busak bo chini busak haino dukma no sajago abono keno attack ta khaile kebo keno ta bolai di kaham korong tonglai di chinti basro thanjaknai chini solution tubuna hingke thanjase nango omo haike hambai noro ani support khaitama khulumkha thank you for watching nong bangte video ko dal tu next video jai hind jai bye bye.